La auscultación es la última fase del examen físico del tórax. Y en esta vamos a utilizar el estetoscopio, la cual es una herramienta útil para evaluar las características del sonido respiratorio y poder clasificarlas en normal y anormal. Para la auscultación es necesaria una habitación con una temperatura confortable y ausencia de ruido. Vamos a auscultar consecutivamente tórax anterior, posterior y lateral. En la auscultación del tórax, el paciente debe estar con el tórax desnudo, puede estar en posición de cúbito dorsal o sentado. Nuestra paciente utiliza una camiseta por cuestiones de pudor. Esta no debe ser de nylon para que no interfiera con el sonido. Al momento de utilizar el estetoscopio, debemos asegurarnos de que estamos usando con las olivas hacia afuera para escuchar de una forma correcta. Empezaremos con la auscultación del tórax anterior. Esto lo vamos a hacer desde los ápices hacia las bases. Lo colocaremos en el segmento apical del lóbulo superior, a nivel del triángulo entre la clavícula y el trapecio, en ambos pulmones, derecho e izquierdo. Luego, colocaremos en el segmento anterior, a nivel de la línea medio clavicular, a nivel de la segunda y tercera costilla. Luego, colocaremos a nivel de la língula del pulmón izquierdo, en el lóbulo superior. Debemos colocar el estetoscopio a nivel de la línea axilar por debajo de la cuarta costilla en las mujeres. En el pulmón derecho, colocaremos a nivel del segmento medial y lateral del lóbulo medio, a nivel de la línea axilar por debajo de la cuarta costilla. Luego, colocaremos en el segmento lateral del lóbulo inferior, por debajo del pecho, a nivel de la línea medio clavicular. Luego, en el segmento posterior del lóbulo inferior, a nivel de la línea axilar anterior entre la séptima y octava costilla. Escuchamos la respiración laringotraqueal a nivel de la región anterior del cuello, en la parte anterior de la tráquea, lo cual es un sonido del aire en las vías aéreas altas. El murmullo vesicular lo escuchamos en todo el pulmón sano. La auscultación del tórax posterior abarcará también el tórax lateral. Empezaremos pidiendo a nuestro paciente que respire con la boca abierta, además que coloque sus manos en los hombros opuestos para que de esta manera las escápulas se abran y poder escuchar de mejor manera los pulmones. Empezaremos colocando el estetoscopio a nivel de la columna cervical en la región posterior del cuello, escuchando la respiración laringotraqueal. Más abajo, entre ambas escápulas, escucharemos la respiración broncovesicular. El murmullo vesicular se escuchará en ambas playas pulmonares que están en contacto con la pared del tórax. Siguiente, de ápices a bases. En el segmento apical posterior del lóbulo superior, a nivel del vértice superior de las escápulas.
Siguiente, en el segmento apical superior del lóbulo inferior, en la región interescapular. Siguiente, en el segmento apical inferior, en el vértice inferior de las escápulas. Siguiente, en el segmento lateral del lóbulo inferior, a nivel de la línea axilar posterior, entre la costilla 7 y 8. Siguiente, en el segmento posterior del lóbulo inferior, a nivel de la línea medio escapular. Los sonidos pulmonares. Encontramos ruidos normales y ruidos anormales. Los ruidos normales tenemos el soplo laringotraqueal, el cual es producido por el pasaje del aire a través de la vía aérea alta y se reconoce colocando el estetoscopio en la tráquea, en la cara anterior del cuello, también en el dorso sobre la columna cervical. Normalmente no se ausculta en las playas pulmonares. El murmullo vesicular se lo percibe en todas partes del pulmón normal. Está en contacto con la pared torácica. Es un sonido suave de tonalidad baja. Predomina en inspiración. La respiración broncovesicular. Esta representa la superposición en determinadas regiones del pulmón del soplo laringotraqueal y murmullo vesicular. Se ausculta mejor en la región infraescapular derecha, manubrio esternal y articulaciones externo-claviculares y región interescapular, en especial del lado derecho. Los ruidos anormales encontramos al roncus, sibilancias, crepitantes y frotes pleurales.